Aitäh, härra eesistuja! Ma alustaksin sellest, et meil oli täna Riigikogu korruptsioonivastases erikomisjonis arutlusel Keit Pentus-Rosimannuse Euroopa kontrollikotta määramise protseduuri seaduslikkus või ebaseaduslikkus ja sellega seotud asjaolud. Ma ei hakka sellest praegu pikemalt rääkima, sest me jätkame seda protseduuri, me jätkame selle menetlemist, me teeme teabenõudeid, me kutsume veel inimesi, keda me tahame ära kuulata, et saada kogu selles protseduuris ja selle nüanssides selgusele. Aga teema, mis veel kerkis ja teema, mis on tegelikult ülimalt oluline, oli see, et praegune valitsus tegeleb täiesti küüniliselt jokskeemidega ja kõikidest eriarvamustest, oppositsioonist ja millest iganes jõhkralt ülesõites personalipoliitikaga, mis on ainult neile vastu võetav, aga mis ei teeni tegelikult Eesti huve. Konkreetselt oli kõne all see, kuidas ka praeguseks juba kukkunud kaksikvalitsuse ajal tuldi välja ideega, et kõik jõuametkondade juhid paika panna juba enne, kui märtsis toimuvad valimised. See on kuritegelik. Üks kõik kui jokse ei ole, see on kuritegelik. Seda enam, et kandidatuurid, mis välja imbusid või vähemalt ringlesid meedias, on ikka need samad inimesed, kes juba praegu täidavad nende jõuametkondade juhtide kohustusi. Politseijuhi paneme kaapot juhtima, kaapojuhi paneme politseid juhtima, päästeameti juhi paneme välisluuret juhtima, välisluure juhi saadame riigi metsamajandus, mis ta on see RMK, seda juhtima. Tõstame toole ümber, aga personaalia jääb selleks samaks. Ehk laitmatult liberaalsele agendale truud ja vajaduse korral liberaalse agenda, liberaalse autoritaarsuse kaitseks kumminuiade, politseikoerte ja karistusseadusliku väänamisega välja minevad inimesed, vaat need peavad jätkama. See on Eesti riigi hävitamine. See on Eesti rahva võõrandamine selle riigi juhtimisest, sellele riigile lootmisest, selle riigi usaldamisest. See on kuritegelik. Ja see teema tõusetus täna korruptsiooni vastases erikomisjonis, ehkki, nagu öeldud, see ei olnud peateema. See oli teema, mis seoses Keit Pentus-Rosimannuse määramisega, õigemini sokutamisega kaasnevalt kerkis. Lugupeetud rahvasaadikud, meie siin oleme tegelikult need, kes tihti peale peavad andma oma lõpliku heaks kiidu suure hulga riiklike institutsioonide juhtide määramisele. Me ju näeme, kuidas need määramised on formaalsed. Ja me ju näeme, kuidas selle formaalse määramise tulemusena meie põhiseaduslikud institutsioonid üha sagedamini ja sagedamini rikuvad meie põhiseadust ja meie kõigi põhiseaduslike õigusi. See on selle voluntarismi, selle poliitiliste sobingute ja selle seaduse väänamise tulemus, mis üha jõhkramalt ja eelkõige reformierakonna eestvedamisel Eesti riigis maad võtab. Ma ei taha olla õnnetuse kraaksuja, aga ma ütlen ja ütlen täie vastutustundega. Kui see samas vaimus jätkub, siis Eesti kui Eesti rahvuskodu hävib. See liitub täiesti ühemõtteliselt ka sellega, millest rääkis praegu Peeter Ernits. Ja sellega seoses hävib ka nende samade poliitiliste sobingute tegijate positsioon. Ehkki nad sellest ei saa aru. Vähk kasvaja
tuleb välja lõigata. Ja selleks peab toimuma murrang märtsis. Aitäh! Aitäh!